Estamos ante una de las mayores maravillas de la naturaleza, porque esto no lo hizo un ser humano, esto lo hizo un castor, bueno, una pareja de castores, estos animales que tienen la capacidad de modificar su entorno. Vean qué impresionante, güey, esto lo hizo un par de roedores. Quiero que asimilemos eso, porque es impresionante, güey. Es impresionante, de verdad. Ahora los vimos allá en su madriguera, que es la Castorera. Estamos en Ushuaia, Argentina, donde pues tristemente los castores son una especie invasora, porque de hecho la especie es el castor norteamericano como tal. Los trajeron para el uso de la piel, no funcionó, los liberaron y hoy son un problema ecosistémico grave. Pero vean qué maravilla, güey. Es increíble. Los arquitectos, los ingenieros de la naturaleza. ¿Quién dice que tienes que estudiar 4 años de carrera, güey? No, con nacer siendo el segundo roedor más grande del mundo, te basta. Increíble, estoy sin palabras, estoy muy feliz. Vean qué espectáculo de la naturaleza.